Kardom, neli men Rahul lapen neli YouTube channel amen lake Rahul Richutik. Neli nanglitum aphan pini video nangvanpiji lake Assam Police Recruitment kosonsi lapen kosonsi mane ko-an a-post do ma labangso alamsi neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Assam Police nanglitum kedam nangji labangke Chrome alongsi dam nangpo. Chrome browser mate Google along le nanglitum damsi dam melo. Mane nanglitum dam abang kosonsi ke-type nangji ma, ladak neli non nangpaklangpo. Neli along non server me-o-edet amatsi neli inglen chetlo jo. Nanglitum dak ke-type nangji abangke lason lo ho. Nanglitum dak ke-type nangji abangke Assam. Oh, sorry. Assam Police. Assam Police. Recruitment 2023 post. Lapu le nanglitum pine tame ho. Anparke dak nanglitum abang search nangpo. Search detlo pulo tangte nanglitum Jo non chevang lahai ho. Lalo Assam Police Recruitment 2023 apply notification exam date. Dak nangcheklanglo jo. Dak ketok pulo tangte, dak ke Assam Police Recruitment 2023 application will be accepted beginning January 10, 2023 and will be accepted until February 8, 2023 as of. Lama nanglitum abang non konatsi dam nangji ma labangke nang athaksi alongsi dam nangpo ho. Dak Assam Police Recruitment 2023 apply notification exam date alongsi nanglitum abang dam nangpo. Dak nanglitum dam nangpo lapen ke dak nangcheklangpo jo la Assam Police Recruitment 2023 apply notification exam date. Mane nanglitum abang dak kelang nang, mane dak abang nanglitum desktop site selam nangkokpo. Nanglitum desktop site selamlo pulo tangte nanglitum dak nangcheklangpo desktop site, mane desktop screen nanglitum along nangcheklangpo. Mat Assam Police ko-an pine post do ma, ko-an klang ma, bangso neli nangthanpo. Lake Assam Police Recruitment 2023, 2023. Anparke lahelo jo eligibles individuals are looking to fill 458 grade 6 staff position in the Assam Police Recruitment 2023, 360 grade 6 staff position in the Assam Commando Battalion. Anparke 97 grade 6 staff position under the DGCD and CGHG Assam and 13 clerk position In the Assam Fire and Emergency Service, the Assam Police Recruitment 2023 only accept online application through its website. Lalo jo website lo. Pare join Telegram, pu la Telegram lo, nangtum dak pen le pinta choklo. Parke Assam Police Recruitment 2023 application will be accepted beginning January 10, 2023 and will be accepted until February 8, 2023. As of December, end of December 31, 2022, as Assam Police Recruitment 2023 notice for 982 Assam Police Grade 4 position has been issued by the State Level Police Recruitment Board, Assam. Please go to Assam Police Recruitment 2023 to apply online. If you are qualified and interested. Lalo jo, par call PDF processing solution. Lalo, ladak abang nanglitum la PDF la form abang hedi nangtum dak abang download nangpo, so nangtum longpo. Parke Assam Police Recruitment 2023 overviews. Mane even lake Assam Police Recruitment 2023. Lalo department lake Department of Home Affairs, Assam. Category lake State Level Police Recruiting Board. Lalo purpose lake Grade 4. Par the total number of vacancy. Lake vacancy aphai abangke 982 post. Start date mane la application start, online application la submit abangke lason lo ho, pini 10 January 2023 tarik ke barni pensi chengpo lo, lapen ke last date mate kejutsi government pen nang ka-accept ji labangke tarik nerkep February ji ningkan 2023 mate 8 February 2023. Lalo, parke eligibility labangke 8 pass, mane 8 pass pen athak nangli jongsi pine BA pass ba higher secondary pass, matric pass, nanglitum sitame, nanglitum si min lo. 8 pass pen athak abangke nanglitum pine aling, apply dun aling sitame nangtum ajakong dolo. Ma application fees lake nil mate dak abangke application fees abangke nanglitum akejoi pen lo. Mane akejoi mane non nanglitum, non ne computer along damlo pulotangte nanglitum abangke la pine computer fees abang pinangkokji he, pine 100 ba 50, la nanglitum aphan nanghang tahai. Amat jongsi nanglitum methang amat sitame nanglitum register ji pulotangte nanglitum application jokji pulotangte la website dolo jo, la website lahelo jo, slprbassam.in, lahenlo jo website lo. Laso website along nanglitum pine click nangpo, anparke nanglitum nangmethang amat pusitame pine longpo. Ma nanglitum dak pine nang, parke nanglitum dak pen nanglitum abang apply melo, parke apply lo pulotangte nanglitum aphan pine government pen mate latum office pen abang nanglitum aphan hala phone nang call po, pine interview kipi nangji arni abang. Mat la Assam Police Recruitment 2023 important date, important date mane labangke la pamu pinta neli nangthan lo, la online kejok kecheng pen ba kejut arni, photo labang ke mane important labang chinivek nangji. Lalo abang ke lalo, the online application process will begin on January 10, 2023. Lalo anparke the 42nd abang ke the deadline of online application is February 8, 2023. Lalo, mane application abang last date abang ke tarik nerkep, la kasubmit abang tarik nerkep last date lo, February. Amat ladak abang ke Assam Police Recruitment 2023 application fees, lake it is not necessary to submit any sort of application fees. Pada ke general atum aphanta, general aphanta pine general pulote koson lo pupo ho, Christian tangho, Hindu, lahui, general pulote Christian anparke la kopipi tone lahui atum aphansi pine kipu he, anparke OBC, latum anparke SC, ST, lahui atum aphan tame fine, mane fine, mane fees abang ke la free lo, mane online fees abang ke akejoi lo. Anparke et cetera, the ex serviceman fees lahui tame free lo. Lalo yo, lalo yo pine post abang ke pine Assam Police AB and UB. Anparke 2023 new vacancy. La yo new vacancy non mate non akimi vacancy lo. Amat Assam Police Recruitment 2023 vacancy, mane la vacancy post abang ko-an an, mane Assam Police abang ke nangji abang ke 458 post. La non pining pine lo, amat Assam Commando Battalion abang ke 360 post. Anparke DGCD and CGHG Assam labang ke 97 post. La an nangji. Anparke Fire and Emergency Service Assam labang ke bang krekethom mate 13 post lalo. Anparke dak, labang Assam Police Recruitment 2023 eligibility criteria. Labang ke Assam Police Recruitment, 2023 education qualification. Ne nanglitum kacharli, bang ko-an angdeng pensi pine nangji ma labang lo, mane candidate ladak lalo jo. Candidate will need to have completed no less than class 8 at an accredited educational institution and no more than HSSLC or class 12 from an approved governing body. Lalo anparke, Assam Police Recruitment 2023 nationality. Lalo anparke successful application will be permanent resident of Assam, India. After the final choice list is released, those who made it must provide proof of residency. Okay, Assam Police Recruitment 2023 nationality, nationality mane labang lilo hon, Assam Police Recruitment 2023 language, bole, each and every Assamese or other state language, state, the, mane, candidate must be conversant in that language. Mane Assamese abang ke, ajat Assamese ta choklo, Nagamese ta choklo, pine, mane other state language pulotangte nanglitum thek aling seta choklo, mane English alam thek ta choklo, Hindi alam le thek ta choklo. Tame seta me kenangvekji abang ke Assamese lo, Assamese alam le nanglitum thek an ta chok. Lalo. Assam Police Recruitment 2023 age limit, labang ke candidate for the Assam Commando Battalion must be between the age of 18 and 25 of the first day of January 2022. Lalo. Anparke candidate of, mane nangli arta abang hedi ningkan 18 pen ningkan 25. Mane la 1st July. Mane 1st July pachuning mate 2022 1st July arni an nangli arta abang ningkan 18 ba ningkan 25 lapen laso adak nangli arta abang dun nangpo. Ningkan 18 pu seta pachuning July an ningkan pachuning, 1st July mate July tarik 1 arni ningkan abang nangli pine ningkan 18 pleng nangpo, lapen ke ningkan 25 pu seta me arta ke-ong nanglo seta ningkan 25 abang nanglitum, ningkan 25 pen athak abang nanglitum abang longlelo. Apply dun seta longlelo. Lalo. Anparke candidate of the sir, candidate of the, no, sorry, candidate for the Assam Police DG, CD and CG, SG and F and ES must be between the age of 18 and 40 years of 1 July 2023. Lata pamoson thakthaklo, pine 1st July arni pachuning mate 2022 ningkan, 2022 ningkan abang nangli, ningkan 18 July achiklo an ningkan 18 an plenglo. Te nanglitum abang longpon lapen ke lapen ningkan 18 pen abat abang ke ningkan 40 a pine ningkan 40 ra pu abang lilo, ningkan 40 an abang ke nanglitum abang pindun longlo. Ningkan mane 18 to 40 years and under. Nanglitum aningkan abang dun nangpo. Lapen ke labang Assam Police Recruitment 2023 relaxation, labang ke the following table, the detail the age reductions that applied in age of several category, labang SC, ST, P anparke and STH, mane ST pulotangte mane Schedule Tribe aphansi pulo, SC pulotangte pen SC pulotangte, solo pupo ho, Schedule Caste, lapen ST pulote Schedule Tribe, lasonlo. Anparke la Schedule Tribe labang ke inglong, pine Schedule Tribe pusitame inglong aso pusitame pine athoi kedo atum ta do, inglong kedo atum ta do, laso aphansi pulo. Anparke OBC, MOBC, laheihui abang ke lake ilitum Karbi aphan le pudam kalilo, ma labang ke OBC pudam lake pine Boro laheihui atum aphansi kepudam. Mat Assam Police Recruitment 2023 required physical standard PCT, oh, sorry, PST pu ba. Physical standard. Mane labang ke Assam Police Grade 4 required are expected to meet the following physical requirement. As a general rule, male and female are held to distinct physical standard. A reference to the graph seen below. Height minimum. Labang category male and trans female ladak lo jo, pada general OBC SC mande la general pulotangte la pupelo labang ke thoi aso pusi pupo latum aphan abang ke. Latum aphan abang ke 164.56 centimeter dun nangji la height mate keding, ajon keding hedi 162.56 centimeter. Lake pinso atum lo, female pulotangte lake arloso atum lo, labang arloso atum abang ke ko-an nangji abang ke pine 154.94 centimeter. Labang ke female atum lo, lake hala ingthoi aso atum aphan si, thoi aso atum apharman abang lo. Anparke non inglong aso atum aphan mate Scheduled Tribe atum apharman abang ke, pinso atum abang ke nangji, ajon keding nangji abang ke 160.02 centimeter lam dun nangpo ya. Anparke arloso atum abang ke 152.40 centimeter lam dun nangpo. Anlote nanglitum abang pini dun nangpo. Anparke chest for men lalo ya, labang general, mane general OBC, SC, mane thoi aso atum abang ke 80 centimeter dun nangpo, maximum abang ke 85, mane 80 pen 85 dun nangpo. Anparke ST atum abang ke 78 centimeter, kalite 83 centimeter dun nangpo. Anparke nangkaver abang ke koson lo ya, Assam, how to apply for Assam Police Recruitment 2023, labang ke dak abang do-et lo mati yo di, pine labang neli angtan amat ke nanglitum aphan nangporhi pipet un-e lo, amat lahelo jo, lake Assam Police Recruitment 2023 salary structure, labang ke salary abang ke attendance, labang ke Rs 12,000, anparke 52,000, anparke grade pay of 400, oh, sorry, 4,400 lalo, anparke other post abang ke 12,000, 52,000, grade pay labang ke 3,900 lalo. Nanglitum online pen form jokji pulotangte la dak ala laso non dak ta pine lo yo, apply online, click here. La dak nangtum pine nangpo official website, la dak le nangtum berlin le choklo, la official website along le pine le choklo, JUAK homepage la along le nangtum abang pine ta choklo lo, anparke apply online la along le nangtum pine ta choklo. Nangtum abang dak abang ke nangtum ning hang aling pine dam longlo. Ne nangtum form jokji pusitame ladak pensi nangtum jok nangpo. Jongsi nangtum methang jok thekthe, nangtum methang kejok ajakong ave pulotangte, nangtum thekthe pulotangte, nangtum a-documents abang xerox nangpo, xerox pen nangtum la dukan nangdam nangpo, dukan along ta la copy dukan along dam nangji pulote nangtum abang pine computer adukan along dam nangpo. Computer dokan along nanglitum dam pen nanglitum keep nanglitum bang submit dam nangpo, nanglitum a-documents, anparke nanglitum documents jok-etlo jat-etlo pulo tangte nanglitum aphan pine isi message nang, message mane accept lo pulote nanglitum aphan message nangleji, message nangle pen nanglitum aphan ada message along pusitame pine interview ke pine nangji, interview ke pine dam nangji arni sitame bang hadak pine nang, pine message along nangtokdunpo, ba message along nangtokdunde pusitame hadak bang nanglitum aphan phone nang call po, nanglitum number bang chepidun nangpo, te nanglitum number along pine office pen phone nang call po. Lalo, lasi neli nanglitum aphan choningriji abang ke lalo. Lason neli channel lake nonsi akimi lang amat hedi. Nanglitum abang neli channel aphan subscribe kri lang pulo tangte nanglitum neli channel aphan nang subscribe dun iktha lapen ke neli non ansose video kimi kimi neli nanglitum aphan nangkevanpiji laphan neli chesik ding si dolo amat lasi nanglitum neli channel aphan subscribe kri lang pu atum an abang ke nanglitum neli channel aphan nang pine nang subscribe dunpetji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lasi pini arni pen te pini video abang ke la-ansi kangtonponlo, kangtonponlo amat dome thakme kardom kurvangthu dei ho.